Tere õhtus kõik minu mõttemaailma sõbrad ja tuttavad. Tere õhtus tuli, vesi, taevasse maa. Tere õhtus kosmos ja galaktika. Aitäh kosmos ja galaktika tänase fantastilise päeva eest. Suured tänud ja suured kummardused, et sa annad mulle võimalust elada sellist värvirikast elu, kogeda sellised värvirikkaid elamusi, nagu mulle täna hommikul varakult hakkas pakkuma lõusraamat. Ja kujutate, et milles siis nagu point on. Aga enne kui ma rääkima hakkan, ma näitan teile Vaikse ookeani rannikut. Ja mul oli täna hommikul tunne, et ma saan alles märtsi alguses teiega suhelda lõustaraamatu kaudu. Miks ma vahetasin ka lõustaraamatu termini ära maailmavaate termini vastu? Sest alustasin siis ühe suurima kryptobörsi kollapsi uudiste vahendamist, mis on maailmas praegus väga-väga kuum. Kohe ma seletan teile, miks ta väga-väga kuum on. Ja häda õnnetust jõudsin seal mingite skeemide, mingite uudisteni ja kõigepealt tuli siis litakas, et 90 päeva on mul nagu mingi blokk peal, et ei jagata minu teated siia sinna kui iganes. Siis tuli sulgemine. Terve päev olin teadmises, et nüüd on 3 kuuks mul suletud lõustaraamat. Ja vaatan õhtul, et huvitav, et üks blokk on maha võetud, et ikkagi lubavad postitada. Nad kohe nii armastavad mind, et nad ei saa mind päriselt nii-öelda tuleriidale saata. Ja see on nii kummaline, kuidas globalistid võitlevad siis sõnavabaduse, avalikuse ja siis sellise vaba sõna vastu. Ja eriti just nendes kontekstides, kus nagu puudutab nende kõige õrnevad kohta, ehk siis nende kuritegusid, finantskuritegusid, võibolla siis biomeditsiinikuritegusid, konkreetsel juhul siis kryptofinantskuritegusid. Ja FTX, kryptobörs, Sam Bankman, tegelikult Samuel Bankman, selline mees, surfi pükstes selline kahupea, nagu meil oli üks kokteilide propageerija. Kõtage ette, selline lühikestes pükstes mees tõmbas taha 130 suurt fondi. Ta oli maailmas teisel kohal ja nad panid tuuri 32 miljardit dollarit. Tänaseks on nad pankrotis. Alles enne 11. novembrit tuli mees veel miljardär. Ja mis nüüd välja tuleb? Ah jaa, tal oli veel abiline Carolyn Ellison ja neil oli siis peakorter Bahama saarel kusagil miljardi või 100 miljoni dollari majas, kus nad kümnekesi elasid. Seal oli väga huvitav seksuaalne kooslus, kus nad nuusutasid igasugused asju ja võibolla isegi süstisid midagi ja mis iganes seal mingid amfetamiinid ja kõik, ühesõnaga seal on selline segapuder ja käis mingi kähkukas ja kahekas ja kolmekas, võibolla kümnekas ka isegi. Igal juhul sellest kirjutatakse juba avalikult ja ma hakkasin siis seda lahkama ja hommikul siis rahvale teatama ja jäigi stoppama seal teatud osapoole peal. Tutvuge, vaadake, see on väga huvitav teema ja mis koha peal mind ära blokiti? Ma teen teile selgeks. Selle koha peal, kus on ära tõestatud, et FTX pörssis pesi nii-öelda miljardeid, nende fondide miljardeid ja nad olid kõige suuremad USA patsiendi valimiskampaania toetajad, kus juures nendes käis ka läbi USA eraldatud, siis fondid eraldatud raha Ukrainale, pesid Ukraina raha, sõja raha seal. Kõik on ilusti välja toodud, praegust on kriminaaluurimine, Bankman, Sam, onu Sam, noor Sam ja siis Carolyn, või kes ta oli, Caroline. Need on siis Bahama saarte võimude nii-öelda kontrolli valval. Ma ise arvan niimoodi, et neil aidatakse põgeneda Dubaisse, sest kuna tegu oli USA riikliku rahapesuga ja USA siis masoonide poolt ette pandud kahe noore inimesega, minge uurige, vaadake neile näkku, nende silmades paistab ainult
selliste värviliste õhupallide naeratus või silmavaade. Ilmselgelt nad ei olnud absoluutselt võimelised mingit kriptopörsi juhtima. See on nüüd kõikidele selgeks saanud. Ei ole ju võimalik, et mingi surfar läheb äkki, teeb mingi kriptopörsi ja siis seal 10 miljardit, 20 miljardit, 30 miljardit panakse tema börsile raha pöörlema. See on selline utoopia. Aga nüüd see tuli avalikuks, krah käis ära, kollaps on käinud. Ja see oli siis see teema, mida ma täna hommikul hakkasin nagu lahkama, sest minu jaoks on see eriti huvitav, kuna ma olen kriptofänn, detsentraliseeritud ühiskonna fänn ja siis FTX oli tsentraliseeritud börs, ta ei olnud detsentraliseeritud, et siin tuleb ka vahet teha ja Ethereumi looja Vitalik Buterin ütles kunagi, et ta väga tahaks, et sellised börsid põleksid kunagi põrgutules ja see põrgutuli on nüüd kätte jõudnud. Nii et jälgime mängu, mis seal edasi saab, aga skeemid olid väga ilusti välja toodud, kus siis Ukraina valitsuse raha käis seal läbi loputati, mis USA-st tulid ja patsiendi kõik valimiskampaania rahad ja oi, mis rahad seal võisid veel läbi käia ja kes mäletab, eelmine aasta ma ütlesin, kui see meeletu kriptotõus oli, et kõik fondid, kõik miljardärid panevad praegust raha kripto alla. Keegi ei uskunud seda. Nüüd näete isegi 130 fondi, kõik pensionifondid USA-s ja kõik kaotasid oma raha. Absoluutselt kõik kaotasid oma raha. Ja see näitabki seda, et tegelikult kui sa ei tea, mis turul toimub, kui sa ei tea, mis maailmas toimub ja kui sa lähed sellele turule isegi, ma arvan, et väga palju väike investorid ka Eestis kaotasid oma raha, kes sellel börsil tegutsesid. Nii et sellegi pärast inimesed teine kord küsige minu käest nõu, et kui tahate oma raha kusagile panna krypto alla, ma ei ole mingisugune nõustaja, mul oli litsents, mul ei ole õigus nõustada, aga ma võin vähemalt öelda, missugune börs on siis nii öelda parketikõlblik praeguses ajastus veel. Regulatsioonid lähevad järjest tugevamaks, ausad jäävad turule, õiged jäävad turule, ülejäänud rämps läheb kõik allavett. Ja ma arvan, et see lainetus veel tuleb, sest 132 miljardit on raha kadunud ja see on ülemaailmselt, see on globaalselt. Kaasa arvatud ilmselt mingisugused Eesti kriptoteemad olid seal sees võimalik, võibolla ei olnud. Või siis kaudselt olid sees läbi mingite muude nii-öelda kriptotegelaste, et see pauk veel tuleb. Praegu me näeme seda plahvatust taevas, aga purustused jõuavad maa peale paar sekundit hiljem, nagu meteoriidi kukkumise puhul, selle suure taevakeha allasadamise puhul, mille on pikk jutt taga käib pauk ja siis nagu seal jäkata rimbur, kes või kuskil oli ja siis tuleb klaasi klirin tagant järgi. Nii et seda klaasi klirinat me jääme ootama. Ja mis siis veel täna huvitavad? Ah ja siis ma olingi täna nagu nukker, vahepeal sadas lund. Mõtlesin, et lähen metsa alla, teen luest väiksed pildid ja mingid videod ja ei ole ju lund näinud, et see on minu jaoks täielikult eksootika 13 aastat juba. Siis ma lõpuks vaatasin, et tegelikult see oli selline, ta oli nagu lumi ja ei olnud nagu lumi ja mine ei tea, mis seal taevast üldse alla praegust tuleb, et mingisugused metalli osakesi nagu USA silmateade ütles, et on lumi ja ei ole lumi, et mingisugused alumiiniumtükikesed saajavad alla, miniatuursed. Ja siis ma lõppude lõpuks ikkagi otsustasin, ma näitan teile Vaikse ookeani rannikut, et see oli sooja tunnet sisse luua, kuna näete, loojang hakkab praegust piltide peal tulema. Aga nüüd ma näitan teile kohe jällegi sellist ilusamat päevapoolt siit nagu kordusena. Ja mulle ei olnud neid pilte korraga nii palju võtta, et lõpuni näidata siis erinevaid kaadreid, aga pole hullu, vaadake kord veel. Sellepärast, et mida rohkem vaatate, seda rohkem armastama hakkate ja võimalik, et me kohtume kunagi Vaikse ookeani kaldal. Nii et põhimõtteliselt ilmselt ja mingi aeg ma olen juba seal, aga praegust siis veel siin maal toimetan, vaatan huviga neid sõjasündmusi ja mis need sõjasündmustest on siis nagu jäänud nagu sõelale.
Ma võin teile öelda, et mul tuleb kusagil tunni aja jooksul sisse 700 uudist üle maailma. Ma olen nagu uudiste agentuur, selline virtuaalne robot ja ma tavaliselt selekteerin sealt välja mingi 700, siis mingi 3-5, mitte rohkem, sest uudist, see on mul kõik nagu ära reguleeritud, et kõik robotid töötavad ja varsti mul on need kõrvalkõndivad koerrobotid ka ilmselt, sest noh, olukord on selline, et mine tea, keegi tuleb kusagil ja tahab röövida või tahab keldrisse tulla kartulid vargile või midagi, siis on hea see robot koer kallale ajada, sest relva olla ei või, relvaluba ilmselt mulle kunagi ei anta ka, sellepärast, et kahtlane, noh, mine tea, äkki lähen affekti seisundis ja hakkan paugutama, mõtlen, et uus aast on käes ja hakkan ilu tulestiku laskma. Aga robotkoera võib osta, robotkoerad maksavad praegu $7000, on ka ketid, aga vaevalt, et ket neid kinni peab, et kui robotkoera ajama paneb, siis loi, siis ilmselt tal järel ja ega ta enne seisma ei jää. Ta ei jää üldse seisma, põhimõtteliselt ta jookseb kuni ma ei tea kuhu ja kui aed tuleb ette, siis ta ronib aiast üle ja no kujutate ette, et see on ohtlik asja, aga võite proovida. Nii et mina ilmselt endale robotkoera muretsen kunagi. Aga siis sõjast nii palju, et öeldi Vene poole pealt täna olid mingisugused sellised huvitavad nagu väiksed tähelepanekud ja olid need tähelepanekud ka Euroopa poole pealt. Et Eesti klähvib õudselt, et Eesti klähvib, et täna oli suur Kiievi pommitamine lennukitega, pommitati ka Lvovi, Odessat, et pole ime, et varsti need lennukid pöörad otsa ringi ja teevad Eesti peale ka tiiru ära. Need inimesed olge ettevaatlikud, meil sõjardi klähvivad, meil sõjardi tossivad sõda ja see, et kui tahad rahu valmistu sõjaks, see absoluutselt paika ja peama olen teile rääkinud, kes sõda otsib, see sõja saab. Ukraina tahtis rahu, valmistussõjaks sai sõja, näete nüüd, mis seal toimub. Eesti valmistub sõjaks, nagu ma olen öelnud, Eestil on väga suur oht sattuda sellise, nagu olen varem ka öelnud, nagu Poola raketid olid juhuslikud, mida keegi ei võta omaks. Mingi Eesti pärast keegi tuuma seda pidama ei hakka. Ma arvan niimoodi, et kui isegi mingisugused sellised suuremad purustused juhtuksid Eestis mingi asja pärast, siis kõigepealt hakatakse asja arutama, siis tulevad loomulikult komisjonid, siis tulevad kõik kokku, lendavad koha peale, arutavad, siis võetakse 4. artikkel, siis 5. artikkel, 5. ei saa võtta, sellepärast, et siis läheks tuumasajaks lahti. No ühesõnaga, seda Eestit nagu, noh, tegelikult ütleme niimoodi, et eestlased mõtlevad vähekese üle, et nad on väga tähtsad, aga praegu on nagu Venemaal on tähtis ikkagi Poola, Tšehhi, Saksamaa, Inglismaa, kes on siis kõik selle autor ja USA, sest nendega on vaja nagu asjad paika saada mingil moel neil, kuna järjekordselt need USA suured abipaketid, 800 miljonit, 400 miljonit, need on kohe teel tulemas, noh, väidavad jälle USA-st jällegi, et üks kolmandik läheb nendele kongressmennidele, üks kolmandik läheb siis sinna Ukraina poole peal jagamiseks 10% siis sõjatööstusele, mis relvi siis saadetakse, et see on meeletu raha pesu. Võib olla, võib ka mitte olla, aga see FTX-i kryptopörsi pankrot näitas väga selgelt välja, missugune on kuritegelik maan, missugune on selle patsiendi ümbruskond, see parteiline ja kõik see, kes tal on maailmas. Ja tegelikult, mis toimub siis Ukrainas, nii et ma ei mõtle mitte midagi oma peaga välja uurikes, see on kõik väga hästi täna välja toodud, terve maailm räägib sellest. Eestis olgitorud kõik vaikivad sellest. Ja see on niivõrd huvitav, et see on globaalselt täielikult nagu süvariigi matus. Ja see paneb sellise põntsuga Mehiku õlleviirusele ja kõigele nii, et absoluutselt huvitav sisukas päev. Soovitan mitte sõjahüsteeriaga kaasa minna, isegi kui mõni raketikene lendab, no las ta lendab, siis pange kõrvad lukku või kätega kaiske kõrvad ära ja pange pea vastu maad või kuskile niimoodi, et kui midagi on, et viga ei saa, aga olukord on halb ja järjest halvemaks läheb, sellepärast mitte mingit märki ei ole, et
et see hüsteeria nagu maha vaibuks. Isegi mitte mingisugused lauspommitused, mitte mingisugused elektrikatkestused. Te näete, mis Ukrainas praegu toimub. Ukraina pühitakse sõna otses mõttes maa peal praegu minema. Ja võt selline on reaalsus täna, aga sellegi poolest oli väga huvitav päev ja ma jätan teid siis nüüd lõpupoole veel ühte väikest muusikapala nautima. Vaadake seda ilusat päikese loojangut Vaikse ookeani kaldal maailma serval Mehikos siis. Ja kuuleme jälle, nii et kui enne kuule, siis märtsis ikka kuuleme. Ja siit samast nende piltide taustalt tulevad siis uued videod, uued filmid, uued mõtted. Kui veel maailma alles on, kui tuuma seda ei ole alanud. Ja sellega ma lõpetan, olge terved tugevad, söögi palju vitamiine, nautige, mängige malet ja kabet ja igasuguseid huvitavaid asju tehke, et õhtu huvitav oleks. Ja onki kõik. Aitäh teile, kes lõpuni kuulasid. Aitäh kõik mõttemaailma, minu maailma, filosoofia, maailma nägemuse, toetajad. Ma tean, teid palju ei ole, aga sellegi poolest kõik head kõikidele. Ja kuuleme jälle, kui iga aega on.